Матвей, Иркутская область. Приготовиться борцам весовой категории 65 килограммов. Ковёр Б. Михаил Мажин, Алан Ондар. На ковёр А готовится весовая категория 60 килограммов, 1/4 финала. Болдунов Владимир,